Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, ar doriad gwawr, deithant at y bedd gan ddwyn y peraroglau yr oeddent wedi paratoi. Cawsant y maen wedi ei dreiglo i ffwrdd oddi wrth y bedd, ond pan eithant i mewn, ni chawsant gorff yr arglwydd Iesu. Yna, a chwythau mewn pembleth ynglyn â hyn, dyma ddau ddyn yn ymddangos iddynt mewn gwisgoedd llachar. Daeth ofn arnynt, a phlygasant eu hwynebau tu ar ddaear. Meddai'r dynion wrthynt. Pam yr ydych yn ceisio ymhlith y meirw yr hwn sy'n dduw? Nid yw ef yma, y mae wedi ei gyfodi. Cofiwch fel y llefarodd wrthych tra oedd eto yng Ngalilea, gan ddweud ei bod yn rhaid i fab y dyn gael ei draddodi i ddwylo pechaduriaid, a'i groeshoelio, a'r trydydd dydd atgyfodi. A daeth ei eiriau ef i'w cof. Dychwelasant o'r bedd, ac adrodd yr holl bethau hyn wrth yr 11 ac wrth y lleill i gyd. Mair Magdalen a Joanna a Mair mam Iago oedd y gwragedd hyn. A'r un pethau a ddywedodd y gwragedd eraill hefyd oedd gyda hwy wrth yr apostolion. Ond i'w tyb hwy, lol oedd yr hanesion hyn, a gwrthod asant gredu'r gwragedd. Ond cododd Pedr, a rhedeg at y bedd, plygodd i edrych, ac ni welodd ddim ond y llygeiniau. Ac aeth ymaith, gan ryfeddu wrtho'i hun at yr hyn oedd wedi digwydd.